Ko je sreću? Ja ne znam šta je ovo. Sad oni nešto prepao. Buća, buća, bućika. Kako ono pjevamo? Hajde. Ko šta ćemo pjevati? Ringe, ringe, raja. Jedno jaje muć. Deco. Bravo. Aj ti, a kako ono? Kuc, kuc. Koj? Čavo s neba. Crvene. Onda koju još mi volimo? Nos, njonja, njokarica. Čina sredlica. Kad se duri. Curi. Jeste, bravo Megi. Što je tebi finta, a? Jesmo ti mogli takav kupiti? Hoćeš ovaj šlauf? Hoćemo ti kupiti ovakav? Da ideš na Lazy River u njemu, hoćeš? Dobro. Ovome, U Walmartu. Šta ti radiš nogicama, malinka? I ti nogicama, hajde. Da imamo, gdje su ti nogice? Eto i, ajde, kako mlati? Ajde nogicama mlati. Ajde, plivaj nogama. Ajde, ajde, bravo. Što ti vičeš? Bravo, Megi. Ovdje ide voda, vidi. Dođi. Neće, vidiš, samo malo, stav ruku. A o čem pričaju? O čemu pričate? O gazibu? Ja, o gazibu, da se natkrije. A, bazen kao, ja. Cijeloj bazenu ili dio? Evo cijeli bazen da nije sunce sad jako. Evo voda čuje. Šta je to? Gađačka žarka. Samo da donese... Meni, ja volim kad je topla voda. Ja ne volim kad je hladna. I ja. O-o! Ne vjerujem da bi šta pomoglo. Zašto?